buddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayampūsado paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddiseti. Sammiñjitaṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa āpatti so āvakkareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vadissāmi. Yathā kho pana paccekapurusa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya vācātiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhū vācātiyaṃ anussāviyamāno mahānisāraṃ mahānāsantiṃ āpattiṃ anuggāheyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti avikkātabbā, avikkatā hi sabbaso hoti. Tatreme cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpaccakkāya dubbaññaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, na so tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā ādiyeyyaṃ vā bhaṇḍeyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corosi bālosi munhosīti thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā samādāya sāyamaraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho varase kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhi